Mphamvu ya mzimu simungandikhudze. Ndagontha makutu nthabwala zanu zija simungandiuze. Ndinali breadwinner, munkaesa simungandiluze. Ndimalowa gym, ndinkaesa nthenda singandizunze. Nanga bale ndichanichi kusiya mashoni kukagona ku Flipi Flipi, nkuchepa ukagona ku HHI. Mapemphero anu ndithu munayesetsa, yeah. Koma ndinalibe chisankho, ndinali ndi ntchito chulukilapo. Ambuye wanga anandilembanso, ndikamaliza andipatsa mphaso. Ndiye mukalilalila mukaziyang'ane pamila, ndilibe mudzadwale usachira mbali iti kumwamba mudzafikira. Pano ndichauta, ndili ku temple, ndili kumalo oti nkuva mphepo kowala kodi sinakuonepo. Kuli anthu amakuba balenza chilendo. Ululu wa pabedi uja unapola, nthambi za ma stress mbuye anachola. Tendere weniweni ndaupeza, musandililire kuno, zonse zili bwino. Kudziko lopanda mavuto, ambuye akundisunga. Kuli mtendere kunoko, zili bwino, yeah. Right, ndimafuna kuda kuti ndiyankhuleko ndi mtundu wathu amene amakhulupirira Yesu. Tonse tikamakhala timanena kuti Yesu anabwera ku dziko lapansi kudzafera ifeyo. Ndiye amene anabwera kudzatifera ife, anafa pa mtanda umodzi, chilango chake chimodzi chomwecho. Kumwamba kumene amakulalikira ndi kumodzi komweko, uthenga umene anabweretsa ndi umodzi omwewo. Mmene akunena ndikupita kakukonzerani malo, malo ake akunena amodzi omwewo amene wonse okhulupirira akapezekeko.